TMB News and Entertainment Channel nai tongnai jotono no kha kaham tei hamjakmung yapharo. Ahin inka Baba Gori. Goriya. Kuthuk jorao norok biyang thang tonglaimani, tamo khainani bagwi, naisikmung tamo? Har Har Mahadev, Jai Shiv Trilochon, tai o hor diboni jorao chwng tabuk thangwi tongo Chibrwi mwtaini je Saidra twima, a twimani twino chwng tini tubuwi tinini aichugo chwng Sibolingno chwng tukurinai, tai chini khna Guru Purnima, hai khe ba Guru Maha Utsav, khna Shiv Trilochonni mondir doglam phiyogwi rijaknai, tai o Shiv Trilochonno twi tukurinani bagwi o mas wngkha Srabon mas, obo Shivni Sumudro Mondon namani o jora, haini bagwi chwng Shivno khusi khlainani hayung ha kotorni lukurokno kwchang khlai naithok khlainai, unnoti khlai tongnani bagwi, tai hayung ha kwchangni bororok joto kaham kwrwng tongnani bagwi chwng tinini o hor diboni jorao chwng Sibolingno tukunani bagwi chwng twi naina thangwi tongo. Bo jagao? Chibrwi mwtai Saidra twima. Khoyerpuro? Khoyerpur. Khorok bwswk tong norok tabuk? Chwng oro prai 20 jona kasa kasi wngo, teibo phaina tongmani, baksa muktwrwi da thangwi tongkha siya, sanjan jora to kwbangma tongmani, hwnkhe lamao teibo manjunai borok. Okay. Nini sinimung khe? Ani mung Shakti Kumar Debbarma, Shiv Trilochon Mondirni babaji. Shiv Trilochon Mondir. Kami khe? Kami obo Dariasora hinjago, Poschim Dariasora. Jugal Kishore Nagar ADC village, Jompuijala RD block. Okay. Gaur Hari, Hari Narayan, Om Subrai Raja, Lampra Goriya Raja, Tribe Trilochon Narayan. He Biswarupi Baba Goriya, Biswa Brahmandani Natha, Narasing Goriya. Nwng Hari Narayan, mwtaini kotor bising, Brahmotto Jogi Mahadev Bairagi, Brahma Vishnu Maheswar. O mwtairokbo nwngno 33 koti mwtai tongnairokbo nwngno. He Goriya, nono swba sini manai tong. Om Subrai Raja, Om Lam. Raja Tribed Trilochon Narayan. O Baba Goria, nwng no Subrai, nwng no lampra, akatha bikatha mwtai. Nwng no Shiv Gaurahari, nwng no lakha kuti bed, Tripura Murari Trilochon mwtairok, juda mwtairokno le chwng le siniya. Nono kaisa si sinijago Goria mwtai. Hari Narayan Brahma Vishnu Maheshwar no siniya chini Baba le Goria mwtai. Om Subrai Raja, Om Lampra Goria Raja, Tribed Trilochon. Koitani simi ongkhorwi koitao sokpailaikha norok oro? Chwng horni 12:30 o ongkhormani, chwng oro 5ta o phai sokpaikha. 5ta o. Hwnkhe tabuk oro obo bo jaga o? Obo hinkhe khe Chibrwi mwtai hai khe bo 14 debotani je 14 debotano je jaga tukuri o, Chibrwi mwtai no. A mwkhang sumani bono tukurimani thai o gati. Acha. Tabuk biyang thangphinai? Tabuk tei waisa ashram bo hai khe ba ani nijini baithangni nogo phirogwi ashram bo aroni Siboling no twi tukurinai tei baki twi marwkmani. Mwtai tukuriwi je baki twi marwkmani abo sariko Guru, tini to Guru Purnima, chwng sariko Guru puja khainai, Guruni yakungno mo bai sunai. Koita somoi khainai? Obo sarikni 6ta. Sarikni. 6ta ego. Hwnkhe nasikmung tamo? Actually, naidi, chwng chini bongso, hai khe bo chini jati, dire dire kwmanani phaiching thangwi tongo, nirmolni phaiching thangwi tongo. Obo sana thangwi to kahini kolokma. Tini phaimani karon obo kunu chwng bumung media o riwi credit nanani ba, ha, buino phunuknani publicity khlainani bagwi phaimani ya. Ang agibo sao, kebo jodi thangya ba ang niji saichung thangnai, obo bisingni kono ta ang sawi manya. Tini phaimani uddesho je je tini oro sok painai, he, oro to kebo rang rwui ba hajira rwui paitujak kwrwi. Oro je phainai rok bebak no hamya tai hamwi phainai bekti rok mangsi, borok rok mangsi. Tini oro phaimani uddesho wngkha dhormoni khetre, jatini khetre, hani khetre, he, hayung ha kotorni khetre o tini phaimani main uddesho. Acha. Hwnkhe horni 12ta, 12:15 somoi nokni ongkhorkha. Obo khai kaisa niyom da? Obo kaisa niyom ya, obo kaisa sajak. Oh. Set time rwjak. Acha, sab sa? Obo sanai tongo. Ha. Jemon, puila swkang kone, Sipahi Jolani je baidya rok chibuk rokma jaga aro thangwi sadhona khaikha, erpore emango sajakha, abo hai kheno mobo sajak tong. Oh. Je je samung khlaimani, je khlai phaimani, jotogulo emang sajakmani, jotogulo karjokaron samung khlaijagwi tongmani mwtaini bagwi bebakno purni haya khe ba tini simi si Brihaspatibar khobjakliya. Oh. Jotono Brihaspatibar mangsi khobjagwi phaio. Tini simi si khobjakliya, hai phano very lucky, tangwi himale obo hai tini nahai din kaham 140 bosorni pore se tini nahai din kaham phaio. Oh. Ekdige holo Budbar, ekdige holo Srabon mas, Srabon maso Buddha Purnima wngya, oino maso se wngo. Oh. O maso Guru Buddha Purnima wngkha Srabon masni. O belai khe very lucky. Acha. Hwnkhe norok phaiphuru to 13 kilometer himwi phaikha. Swa 12ta ni simi ongkhorwi phaimani. Tabuk norok itsa khaikha hwnkhe gari bai phano thangna man? Itsa khaikhe twma maya wngnai ba, itsa khlaikhe mano. Hai phano mwtai khulumnani hinwi uansugwi phaitini ono kunu consider kwrwi. Kwlai thwina nangkhai to waisa thwinai ble. Hai diba swnam rohornai si mwtai swnam rohoro hwnkha khe thwinani le tongmana kirinai ba. Acha. Nini sinimung khe? Ani sinimung Shakti Kumar Debbarma. Nini logi tini sab sabo tongbai? Tini ani logi tongo, ani family ni tongo, tai je ashram bo borok ham, rogi ham tongnai sichirok tongo. Oh, borok jotono hamui tongnai rok. Hamui tongnai rok. Tamo ruk rok hamui tongmani? Ruk to borok no nwng sarigo interview nakha khe saimanai. Abo to ang baithangwi publicity rinani kok ya. Okay, belai kheno hambai. Khulumkha. Har Har Mahadev.